Jotono lamsogo, haino hai chini Jora News no joto nai tongwi takhuk tei bukhuk songno. Tini bai Tripura Idol Season 2 tini 5 day khaijagwi tongo tini o jaga o zonal office o. Hwnkhe chwng yang tei khoroksa tini o jaga rwchap phainai rok bai chwng kok salai nai ano, bini sinimung rok chwng bini khuk tini khwnai nalai wano. Puila no lamsogo chini Jora News o. Ani mung wngkha Ashmita Debbarma and ang Simnani, tini ang audition rina hai oro. Simna. Simnani ang. Hwnkhe audition to ripaikha. Kisa nervous wngkha, kisa lyrics rok arang parang wngkha. Tamoni bagwi nervous wng? Nervous wngma karon khe kaisa audition ri tongo, aswk borok kwbangma, aswk kwbangma borok no je select wngna hwnkhe tao to onek kotor kok, ang bagwi kisa nervous wngkha. Je tini o jaga rwchapmani jaga o nono kebo o jaga chaya kurok hinwi borok rok sa da? Ei judge koyekta notice khai ani lyrics je jaga amtwing no tongmani ang ulta pulta sai rikha, khe abo notice khaikha. Haiphano. Hwnkhe tabuk nini khao le nwng tamo uansuk, ang bwskangni salo gala rao no sogwi nai ba sogwi ya rok tamo uansugwi tong? Ani mote khai jotono asha khaina nango je jotono kaisa, mane tam sanai, sak sak hoite confidence tongna nango je ni ang select wngnai hinwi. To abono ang bo uansugo ang bo select wngnai hinwi. Wngnai hinwi. Hwnkhe tini jeda nwng phaimani phungni koita rogo nokni nokhormani? Iko ang 7:30 rogo nokni nokhorkha, hwnkhe oro sokphaikha 8:40 rogo sokphaikha ang oro. Hwnkhe o rwchapmung hapharo nwng jehetu tini o jaga audition khaipaikha, o rwchapmungno twi nini nukhung rogo o rwchapmungno twi kunu jwngjal rok da tong? Ehe, jwngjal kwrwi, ani parents rok onek supportive and ani papa onek supportive tongo and ani ma bo, jotono. Borok jotono nono logi rwta. Hwnkhe joto tini o jaga tini bai 5 day khaijagwi tongo. Bwskangni salo bo omo hai kheno jeta nini sai swkang rwchapnai rok bo baksa tiki thangkha. Nwng bo tini omo hai khe tikiwi bwskangni salo gala rao nogo rwchapnani bagwi bwkha thomjak? E, ang amtwi thomjak, thomjak. Imang to nukjak no onek kotor. Tabuk nwng tamo rok khai tong? Ang tabuk Holy Cross College o pori tongo, first year o. First semester o. Hwnkhe nini mung? Ani mung Ashmika Debbarma. Nini serial number? Ani serial number 184. 184. Tini 184 bini serial number, Ashika Debbarma. Bini khuktwi chwng khwnai nalai no jeta tini nwng o jaga rwchapmani lukurokno kisisa khainai rwdi khwna rwmano. Je nini bwkhani muchungmani. Sairing sai mwnwi lango sal hapsakha. O jora ono chaksao khapang. Swrwng swrwng sipsa phuru boyar kwchang. O jora ono. Paikha. Hwnkhe chwng o jaga nukha, chwng to audition rok thangna nukha, kwbangma lukurokno chini bukhuk Parmitani Tulung Tulung gan rok rwchap laimani o jaga o. Abo ki nwng khe buphuru rokni simi swrwngwi phaimani Tulung Tulung rok? Ang ekdin swkang no swrwng haio. Ekdin swkang. Ekdin swkang swrwng. Hwnkhe nwng o jaga rwchap khamna tini? Hwnkhe kwbangma lukurokno Tulung Tulung gan rwchabo. Ang maximum no nukha, mane ang YouTube o nai tongo je bahai khe chini bai ba mwnaisong bahai khe audition ri tong. Hwnkhe aro nugo dance type. Audition rwmani jagani follow khaikha da? O follow ya, like, mwthathok dance rok type ni gan rok borok khaio, recommend khaio. Hwnkhe ang abono uansugo gan bagwi je Tulung Tulung. Tei kisa abo easy no, like, onek popular bo gan bai Parmitani. So, abono. Hwnkhe paithago haino hai nono puilano haino hai bwskangni salo rwchabwi manthung, chwngbo diyainai nini bagwi. Hwnkhe tinini joto nai tongnai takhuk tei bukhuk chwngno haino hai o jagano tinini jeta borokni audition rwmani chwng norokno last o bo chwng norokno final ni borokni select khaimani jeta saklaimung chwng norokno phunuknai, hwnkhe joto nai tongnai takhuk tei bukhuk chwngno haino hai jotono pai philiya, hambai.